Mau lur ya. Di sini hujannya deras lur ya. Hujannya sangat deras, jadi tidak bisa berburu lur ya. Karena hujannya sangat deras, jadi tidak bisa berburu. Wah, bang jalur ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu kabeh, saudara-saudara semuanya, teman-temanku semuanya. Kali ini saya berburu di kebun ini untuk mencari burung, kutilang, kaso-kaso, sogon, perenjak, dan sejenisnya. Di perburuan kali ini cuaca cukup cerah ya, ya. Perburuannya agak berkurang karena cuacanya di sini sudah musim hujan ya. Jadi mohon maaf agak berkurang cuacanya musim hujan. Semoga di cuaca yang cerah ini mendapatkan hasil yang memuaskan ya. Dan jangan lupa dukung terus channel saya ini. Darkodir. Subscribe, like, komen, dan share. Yang sudah subscribe, semoga dilancarkan rezekinya, panjang umur, dan sehat walafiat. Oke lur. Dapat lur. Dapat lur ya. Rupanya dapat lur. Rupanya dapat burung kaso-kaso lur ya. Burung kaso-kaso lur ya. Langsung 2 ekor lur. Langsung 2 ekor lur ya. Lur. Mantap lur, mantap. Mantap, mantap.
Togon lanang ucul. Lepas lur ya. Lepas lur ya, tadi dapat sogon lur ya. Dapat sogon tadi lepas lur ya. Dapat sogon tadi lepas lur ya. Dapat lur ya. Dapat lur ya. Ini dapat burung satu ya. Dapat burung punya tubuh. Mantap lur.